Et commençons avec trois mots qui se ressemblent. Le premier, c'est la cana. La cana, le cheveu blanc. Un mot qui le ressemble, c'est la caña. La caña, ça peut être la canne à sucre ou la bière, comme on l'appelle en Espagne. Et ensuite, nous avons le mot cama. La cama, le lit. Il est très important d'entendre ces mots, de les visualiser et ensuite de les mettre en contexte. Elle toma caña en la cama. Il boit une bière sur le lit. Tengo una cana. J'ai un cheveu blanc. Hola, ¿cómo te va? Comment ça va? Soy Jimena, ta professeure d'espagnol et dans ce nouveau cours, tu vas apprendre 30 mots confus en espagnol. 30 palabras confusas en espagnol. Et oui, il faut faire très attention aux mots qui se ressemblent en espagnol afin de bien comprendre nos interlocuteurs et afin de bien se faire comprendre. Car il est vrai que, aussi bien en français qu'en espagnol, nous avons par exemple les mots cabellos, cheveux, et caballos, chevaux. Ces mots qui se ressemblent s'appellent les paronymes. Ainsi, on retrouve une voyelle ou une lettre qui change d'un mot à un autre. Donc, ils sont presque pareils, mais ils ont une différente signification, bien évidemment. D'ailleurs, c'est une bonne manière pour apprendre du vocabulaire varié en espagnol. Vamos, c'est parti. Nous avons aussi les mots oveja. La oveja, le mouton. À ne pas confondre avec la oreja. La oreja, l'oreille. Et ensuite, nous avons la abeja. La abeja, l'abeille. Oveja, oreja, abeja. Comment tu dirais par exemple, le mouton a une abeille sur l'oreille? Traduis-la dans les commentaires. Je suis curieuse de le savoir. Et maintenant, tu vas apprendre encore 3 mots qui se ressemblent en espagnol et qui sont très utiles. Nous avons par exemple la tela. La tela, le tissu. À ne pas confondre avec la teja. La teja, la tuile. Et ensuite, fais très attention au mot la tecla. La tecla, la touche. Mi teclado no tiene la tecla ñ. Mon clavier n'a pas la touche ñ. Est-ce que tu te rappelles du mot camino? Eh oui, ça veut dire chemin en français. El camino. À ne pas confondre avec el comino, le cumin. Él está en camino. Il est sur le chemin. Maintenant, voyons 3 mots qui se ressemblent en espagnol à ne pas confondre. Nous avons par exemple la bata. La bata, c'est le peignoir, la robe de chambre ou même la blouse. La bata ressemble au mot la bota. La bota, la botte. Et la botte ressemble au mot la boda. La boda, le mariage. Et il est vrai qu'il existe un autre mot pour dire mariage en espagnol et c'est el matrimonio. El matrimonio ou la boda signifie le mariage. Voy a ponerme botas para la boda de mi amiga. Je vais mettre des bottes pour le mariage de mon ami. Et passons maintenant à 3 mots différents qui se ressemblent en espagnol et c'est la pala. La pala, la pelle. Ensuite, nous avons le mot el palo. El palo, le bâton. Et ensuite, nous avons el pelo. El pelo, les cheveux. Et oui, nous pouvons dire el cabello ou el pelo pour dire le cheveu ou les cheveux. À bien retenir qu'en espagnol, on le dit au singulier. El pelo, el cabello. Tengo el pelo suelto. J'ai les cheveux détachés. Ces 3 autres mots peuvent être très utiles à connaître. Commençons avec el dado. El dado, c'est le dé. Il est très utile lorsque nous jouons au juego de sociedad, jeu de société. Et d'ailleurs, el dedo, le doigt. Le doigt de la main ou du pied, les orteils. Et un autre mot qui ressemble à ces 2 mots, c'est el dato. El dato, ça peut être une information ou des données mobiles.
Me falta un dato. Il me manque une information. Se me han acabado los datos. Je n'ai plus de données mobiles. Voyons maintenant deux mots qui se ressemblent et c'est la rama. La rama, la branche, qui ressemble au mot la rana. La rana, la grenouille. Comment tu dirais il y a une grenouille sur la branche? Écris-le dans les commentaires. J'ai hâte de le savoir. Et il est vrai qu'il y a deux autres mots qui se ressemblent en espagnol et c'est el nudo. El nudo, le nœud. Ah. Tengo un nudo en el pelo. J'ai un nœud dans les cheveux. À ne pas confondre avec el nido. El nido, le nid. He encontrado un nido de pájaro. J'ai trouvé un nid d'oiseau. Mais ce n'est pas fini. Nous avons el hambre. El hambre, la faim, qui ressemble à el hombre. El hombre, l'homme. Et ce mot ressemble à el hombro. El hombro, l'épaule. Este hombre tiene hambre. Cet homme a faim. A este hombre le duele el hombro. Cet homme a mal à l'épaule. Et voilà, nous arrivons aux trois derniers mots qui se ressemblent en espagnol et c'est la masa. La masa, la pâte. Para preparar la masa para el pan, necesitas levadura, harina, agua y sal. La masa, c'est un mot qui ressemble à la mesa. La mesa, la table. Et ce mot, il ressemble à la misa. La misa, la messe. Écris dans les commentaires ci-dessous comment tu dirais j'ai de la pâte sur la table. Et oui, moi aussi je suis tombée dans ce piège quand j'apprenais le français. Je disais par exemple, ah, je les cheveux longs. Et oui, vous m'avez bien compris, mais c'est vrai que ça fait un peu bizarre. Alors, faites bien attention. Tengo el cabello largo. D'ailleurs, on le dit au singulier. El cabello, les cheveux. À ne pas confondre avec los caballos, les chevaux. Écris dans les commentaires ci-dessous comment tu dirais le mouton a une abeille sur l'oreille. Il y a une grenouille sur la branche? J'ai de la pâte sur la table. Si tu souhaites t'entraîner et continuer à travailler et à mémoriser ces mots qui se ressemblent en espagnol, je t'invite à aller sur espagnolpassion.com où tu trouveras la transcription de ce cours ainsi que des fiches illustrées et un exercice à compléter. Muchísimas gracias por ver esta nueva clase. Merci beaucoup de regarder ce nouveau cours et je te dis hasta prontito, à très bientôt.